forward in some of the small groups, or one of the small groups. もうやる気もなかったですし、その当時バーンアウトしていたので疲れてたので、僕はもういやなんでかなっていうふうに思ってました。And I was tired and I was burnt out, so I was like, why me, まあこうして打診されたのもですね、神様から来たものだというふうに考えるようになりました。And from then on, I started thinking like, things like trials and things like that were given from God. 神様はですね、この経験を通して何か僕に語りかけようとしているのかなって思いました。And from this experience, I just felt like, through this experience is how God was speaking to me. そうですね。そして正直自分に自信がなくなったのでですね、僕はもう神様にどうしても頼るしかなかったです。And at that time, I had no confidence at all. So the only thing I could have done was to trust in God. そうですね。不安も期待も疲れも全て神様に委ねました。I just had nothing but worries. I was tired. I was just burnt out. And the only thing I could have done was just, hey God, like this is what I'm going to do. I'm going to follow you. そしてですね、その、委ねた結果なんですけども、EC では僕の想像を超えた素晴らしいことを神様はなさいました。And when I actually went to this Quippers conference, it was a lot more than I expected. スモールグループですね、他のメンバーともしっかりコミュニケーションが取れて、そしてですね、神様を中心としたコミュニティがあり、みんなで一緒に祈り、一人一人が自分の弱い部分をさらけ出していました。And as I went to this, during the EC conference, or Quippers conference, as a small group leader, I was able to speak to my small group, and we were able to open up our weaknesses, and it was a really good time just being able to, just open up and be brothers. 僕は本当に何もしてなくて、ただ神様が全てをなさいました。なさいましたって何ですか？何？OK。どこで？OK. And sorry about that, guys. And just me, it's not like just God just did everything for me. そうですね。僕はそれを見て感じた時に本当に神様から勇気をもらい、そして励まされですね、僕は次のセメスターのスポーツミニストリーリーダーをやることにしました。And so from the EC conference, I was able to how do I say this? I was given courage by God, and from then I was able to do again the sports ministry that I did the previous semester. そしてこれ去年のことなんですけどね。そして大学もあと卒業式だけという時に今度はですね、ユースのリーダーとまた教科の牧師が僕に話があるということで3人でまた話すことになりました。And so, how do you say this? Like after I graduated from university, like the youth leaders and the pastor came and talked to me, and we three decided to talk about me being a leader. そうですね。それはユースリーダーとなってほしいということですね。はい。はい。僕は本当に正直びっくりしてですね、僕がっていう感じでした。And when I heard that, the topic of me being a leader for the youth group, I was surprised. 前の僕だったらですね、不安だらけで恐れてはいましたんですけども、この時はですね、神様がですね、本当にどんなことを見せてくれるのかワクワクしていました。And previously, during my previous experience in doing ministry, I was scared and I didn't know what to do. But this time, I had nothing but excitement and expectations. そして祈りの中でですね、導かれ、ユースのリーダーを次のセメスターからやることにしました。And through prayer, I decided, or God decided for me to be the leader of this youth group. そしてその時ですね、日本に一時帰国することに僕はしました。And after that, I decided to head back to Japan for just a bit. この帰国でですね、僕が人生で一番辛い経験をしました。But little did I know that this trip back to Japan was one of the hardest times that I had. 今の婚約者とですね、日本に一時帰国して、1ヶ月ちょっとの滞在でした。And so I came back to Japan with my fiance.
で、久しぶりの家族との再会と、楽しんでですね、それとともにですね、ウィットという、リーダーシップキャンプが7月の下旬にですね、カリフォルニアにあるって、そのスタッフをしていたので、スカイプでミーティングをしていました。And when I went back to Japan, I had a good time, with my family and friends. And I think during July there was this event called WIT. It means whatever it takes. It's a leadership camp. And I had a Skype meeting with the other staff in Japan. そしてですね、神様に祈りですね、次のセメスターの半熟のリーダーのことも、準備していたし、新しい仕事のことも祈っていました。So along with that, I also prayed for being leader for the youth group, as well as getting a job as I graduated from university. そうですね、それで彼女なんですけども、日本に帰るとですね、毎回定期検査、に大学病院の方に行っていました。And as for my fiance, she went back to her place, and every time she has to go back to Japan, she always has a checkup at the hospital. そうですね。で、いつもの通りですね、大学病院の方に行って、そしたらですね、突然彼女の方から電話がかかってきました。And I was doing my own things, and when she went to the hospital and she was done with her checkup, there was a phone call from her. その電話でですね、定期検査に何か異常が見つかったということなんですけど、僕は大丈夫だろうということで、彼女もですね、大丈夫だというふうに思っていました。And that phone call was about something in the results, and doctors found something, but I didn't think it was anything serious. そうですね、結果は癌でした。And little did I know that result was cancer. その時ですね、本当に僕は何も言葉が見つからず、悲しみのどん底でいっぱい泣いていました。And I just couldn't find words to say about the situation, and I think I was just so sad about how my fiance had cancer. それと同時にですね、なぜ彼女が癌にならないといけないのかと。今まで本当に彼女はですね、いっぱい辛い思いしてきたのに、なぜ彼女なのか、なぜ僕じゃないのかっていうふうに思いました。So I thought to myself, why does she has to have cancer? Because she had so much tough experiences in her life, but now that she has cancer, why? そして神様に怒りと疑問しかありませんでした。And because of that, I just had nothing but complaints and just arguments towards God. その時ですね、僕の頭に聖書箇所が浮かび上がりました。第一コリント10章13節です。And during that time, there was this one specific Bible verse that came up to my head. あなた方のあった試練は皆人の知らないものではありません。神は真実な方ですから、あなた方を耐えられないほどの試練に合わせることはなさいません。むしろ耐えられるように試練とともに脱出の道も備えてくださいます。And so that verse is from 1 Corinthians chapter 10, verse 13. No temptation has overtaken you that is not common to man. God is faithful, and He will not let you be tempted beyond your ability. But with temptation, He will also provide the way of escape that you may be able to endure it. そしてですね、このことも何か目的があるんではないかというふうに思いました。And I just thought this verse had a purpose for it. そして神様はですね、必ず何か脱出の道を用意してくれているんじゃないかというふうに信じるようになりました。And I believe that God had a way, a solution to this problem. 日本に残ってですね、彼女のそばにいる選択もありました。でも必ず神様が彼女のことを守ってくれると信じて、アメリカに帰ることを決断しました。And so I had a choice of, after hearing my fiance had cancer, to stay in Japan, but I trusted God and decided to head back to America. その時ですね、ビットやユースミニストリーのことをすべて神様の導きと信じました。And so I decided to go to the leadership campus and camp called WIT, and also to participate in my youth ministry. From there, I just started to believing and trusting God. その一歩前に踏み出してですね、そして新しい仕事のこともすべて神様に委ねて、帰国しました。
And everything I had, everything that I was thinking about, including work, I just left it all up to God. その時にですね、最悪の場合も想定して、抗がん剤治療になった場合ですね、日本に帰ることも考えていました。So, with the possibility of my fiance having to receive chemotherapy, also the possibility of going and staying in Japan was possible. で僕はですね、神様に毎日祈りですね、祈りの中で神様に励まされ、そしてそこに立っていました。And I prayed every day, and during that prayer, I was encouraged by God. そのリーダーシップのウィットのことも最後まで、準備に追われていましたけども、1日前までやってましたけども、それは無事に終わることができました。And for that WIT leadership camp, I was able to prepare till the last moment. 僕自身もそこで分かるぐらいなんですけど、本当に自信満々にですね、神様のことを語っていました。And okay. Well, I was able to I guess through the situation, be able to talk to God. そしてですね、仕事のこともですね、帰国して2週間ですぐ決まりました。And heading back to America, I was able to get work in 2 weeks. で、その時ですね、同時に彼女の手術が始まりました。And during that time, my fiance started her surgery. 結果ですね、奇跡的に助かりました。And it was a miracle as that surgery was successful. がんはですね、まだ一番最初の段階でリンパ節にも行ってなく、本当に彼女も9月に帰ってくることを聞きました。And what was really amazing was that cancer was caught early. It was still in its early stages, and so because of that, she was able to come to America in September. 彼女はですね、アメリカに帰ってきたら定期検査も行かないといけませんけども、僕は本当に神様のことを信じてよかったと思っています。And as she had surgery and she was coming to America, she also had to do checkups in America. But I just left everything up to God about that situation. この本当勇気を出して一歩踏み出したこと本当に良かった。そしてですね、この時からですね、僕は本当に神様のことを知りたい、そして本気で神様のことを愛したいというふうに思いました。And I was really glad that I took the courage to step in faith with God, and because of this, I was really just happy and glad. そして自分自身もですね、本当に自信を持って、本当に神様から自信を与えられ、そしてですね、日本への重みがどんどん、強くなりました。As I continued with my walk with God, my confidence continued to grow, and there, God gave me a vision for Japan. そして神様のことをもっともっと大胆にですね、語りたいと、そしてこうしてここに立っている今日証しをしたいというふうにも思いました。And as I continued to grow in my faith, it's because of that I was able to, for example, tell my testimony today. 前までの僕はですね、シャイに人前に神様のことなんて本当に語るなんて本当に不可能だと思っていました。人のことばっかり気にして。でもこんだけ神様が僕のことを本当に愛してくれてる。こんなにも僕のことを思って試練に合わせてくれる。こんな神様に僕は自分の人生を捧げたいと思いました。And when I thought about, just how shy I was as a person, and to see that growth to now, it's just amazing how God really worked through me, and through God, I was able to, just be able to spread God's word to everybody around me. 最初はですね、ただクリスチャンになって自分の罪が救われたと思っていたわけですけどね、この本当に大きな2つの出来事を通して僕は勇気と自信を与えられました。And because of these two things, God really gave me both courage and confidence through this. 本当に僕自身も変わったと自分で思っています。
これからですね、日本に帰りますけども、この聖書の箇所、一つ、シェアさせていただきたいと思います。マタイの福音書5章14から16節です。So I will be going back to Japan this month, but before I end, I'd like to give this last Bible verse. あなた方は世界の光です。山の上にある町は隠れることができません。また明かりをつけて、それを松の下に置くものはありません。食台の上に置きます。そうすれば家にいる人々全部を照らします。このようにあなた方の光を人々の前に来て輝かせ、人々があなた方の良い行いを見て、天におられるあなた方の父を崇めるようにしなさい。So that Bible verse is from Matthew 5:14 through 15. You are the light of the world. The city set on a hill cannot be hidden. Nor do people light a lamp and put it under a basket, but on a stand, and it gives light to all in the house. 本当に日本に帰ってですね、何も決まってません。本当に不安だらけです。でも本当にこうして神様に信じることによって僕はこうして立って、そして神様のことを大胆に語ることを本当に神様に感謝しています。And so as I head back to Japan, I just have honestly nothing but worries. But through God, I just, how do I say this? Just give everything and just trust in God. ありがとうございました。